Сунтаарга наш путь инбэлииттэргэ социальнай көмө буолар фонда тэрилиннэ. Онон саңа төмсүү улууһу нәһилектери камсатан видео-саҕалааһын алыста. Сунтаардағы корреспондент Мария Кабилянова сардатар. Сунтаар улууһугар 736 инбэлиит баар, онтон сүз төрдө оҕо. Зоя Андреева басы группалагы инбэлиит кини билигин жонун кенттен калбыт 74 сыаллаахка тутулуут жега соҕодоҕун олорор. Кини күннää калгата элбэх. Калгам бу кеники 5 сылга. Улаханныкай гараты декка. Хаасай уга уставын. Онткай мосталлары мустан акалатын ваасия хетиям битте. Мостат нигин кохуттан оңостуакка детакка хоgatах кихиака хотя кихи туаган уюмбат үбин. Зоя Петровна курдук условиялар Сунтаарга элбагылар да жондабаллар. Кинилэр олохторугар кыра көмөнү оңорон, дьиэлэрин условияларын тупсарыыга, дьиэтэ суоҕу дьиэлээн күүс-көмө буолар сыаллаах наш путь диэн олохтоох фонда тэрилиннэ. Бу фонданы бир дойдулаахпыт Александр Коркин иилээн-саҕалаан сүүрэн-көтөн туробуйаларынан кааччахтаа жоңго социальнай көмөнү оҥорор сыаллаах. Фонда саайатчытынан тэрэһиннэ кайдар кыы Алена Дмитриеваны талбыттар. Туох усаңарты хинчаки олар, ыгал олар. Сунтаарга олар бидди ду иккилиду студио хинчан хылга бидде. Бир икки үстү хинчаны бердактарына олар ол усаңарты хинча ылтан деп курду комуйдактын хылга 5 миллион курдук комулдун хеп. Оччого ол 5 миллион каябытын кентен касара инбеликки хабиге дьиэлэрин рөмөнүргө берек бүтүн хеп көмөлөбүт. Фонда тэрилиннэ онтон үлете сагалныган аны көмөлөһөр жоммут териттебит агаяк курдуктар. Күндү бир дойдулаактарбыт. Доробуйаларынан кааччахтаа жоммут олохторун кыратыкта чепчетер сылтан күүс-көмө буоларга бары бүттүүн каһаныаң үтө-өтөннен төлөнөр. Мария Кабилянова, Алена Дмитриеваны, Сунтаар.